Nanan lao rong sa pulban coach Mahasan. Kabulbul sangran atay Pastor Takma. Yes. And welcome. Kailan kiyang Pastor Takma lapalapon. Amen. Una chay bantula. Chay kak prang kasamo labo-labo kima Norman a young child kautakin may watch. Amen. Praise God. Kalanganan kauno kikapungkan kaut all mabiluyaw child. Party o ibanaw kiyang child mas ng kauno. Pagsawas. May isang mga Lord, may isang wat sa pilparty o pilpakitsa, manamo saraw yan man law sa usakich. Nalil ngay so pinay kelo, kakapipakiram ngay saraw kumiyan man law sa usaya. Kung kakabulang mamasan na intuan ko promoy. Kautakin niyo mo yarpich, oyok, o el. Kung kakapakita mo tataw ko, kapang koron kong kumoy. Namaring Jesus Christ, chay koros ko sa iya. Amen. Kacayla ramas, kuyawi kita pereselu. Kacayla ramas kuyawi kita pereselu. Pati, lo kayang way masa ni body, soul, spirit. Pati, yay palawara child. Soul, yay achay matmataw. Achay men pilipil. Achay men bepem. Iminan soul. Spirit, o kita nga ni child. Ang sumacoach kamorla kachay ramas. Amen. Coach, apali, achay spirit. Chay kamorla nga ni child, kamorla. Kachay luya, sariyan coach. Achay soul, coach kachkiyang kachay, sapul mo pepol, nan matmataw. Amen. O palwara child, coach pilban, te kamawila chay sumaw. O kay den mo, epilpan, apali, achay anankan. Amen. Ayorala bemasa ni coach, awiya coach and kaichar. Amen. Coach, awiya coach and kaichar. Amen. Ewi rame aramas kin misquote nan puksarawi. O niyan so magmaybang watak puksaraw man te watak acho matangan kiyang amay ren bebem. Amay watak may biglang reakan may bambil kak sa wase. Kwen kak kasaliyang kumyo ngay tama masa no kasaliyang chay. Naneure nan timutiwan na way sa kanda. Miya misquote makunuyawan da. Money is the root of all kinds of evil. And money, we chepin songs what chorus. Ap kay deni me ireo ko saya. May ireo ko saya dana. The love of money. Limbag ong money, yayi chepin songs what. Amen? Money as just what. Amen? Umoni, imag chay lale, pahin kita na chay cash power, agis kayang chay bangkolak chay lunch, pahin kita ka ng monge, imag kabil tatawang ki cash, kan kak chang pilirail kan mabil wala, masanan kor, ray bil tatawang ki money, pahin ni ray to kita. Amen? Money and neutral, aminan payment. Kakala money ako, tatawang kiyang, ong konom, tama kami tatong may kasalil de songkan,
Tatong kilaw mo, tagakakalinom mo niyan ko ut, kapaya ka mechikan. Amen? Morning and neutral. Nung yung maban kasalita, tamang morning ban. Totoo kaya. Amen? Mamong yung ban mo, ammonia ban totoo kaya ang tama mo. Mamong yung sa kalakan, sangkan ban, kabangut kiyang sangkan mesochokoneng. Sang silumi men kasalayang kachail metuan coach, awya coach and kaichar. Kayo, kauno, mawya, warer and kapay. Amen? Coach, mawya ultimate source of blessing. Pleasure. I mabawya a child. I mawya kapay. Kapay chorus, kusang ren coach. Amen? Job euria sa kayo masani. Socha megoch mayan kini puti o socha megoch may bilan kini pan mela. Kauno makachkiyang ye mekoros. Amen? Coach makachkiyang komuyo ngay mekoros. Coach, kadema no kaya kauno, korosinda kauno. Kauno. Tepon maso kita o intama pain. Kel ta lalakang ap kabang kiyang chorus kauno. Ni reyo magchabambil serta na. Chopo ko saya. Soja megoch may iyan kini iputi. O soja megoch bilan kini ipan mela. Kauno megach kiyang me chorus. O kauno megach kisang. O kauno mech ime bang kach kisang. Kapingamare. Amen. Kapay chorus kusang ren coach. Soja kachayil megoch. What magat kisang child mekoros o ime bang kat kisang child il mekoros. Sang koros mag child anki sang ni kalanganan kauno te makan kauno makakamelain tayo. Amen. Amen. Sang koros magkomyo ngay anki sang ni kalanganan coach. Sang ni makan coach. Pilipay bayo isak tuwaw. Eri, a coach. Pan kachkiyang kumail mekoros magkumail kin anane. Amen? Lang men Philippi, umotson Philippi, iray kin sausawa sa Paul nan totokin coach. Ergodin nan Philippi bayo sa tuwaw, Paul ko sa yanta. Eri, coach, pang kachkiyang kumail mekoros magkumail kin anane. Niyan sa magtsayabang sa totokin coach. Coach, bless child. Makakamelain tayo, amen. Sang ni parar and sapul makapuekan ren Christ Jesus. Amen. Pararo, emimi ren Jesus. Amen. Jesus mawya source of blessing. Amen. Coach, mawya kapay. Jesus, pararo, kuskusta, pugosang ren Jesus. Pararin kapay. Usang ren Jesus. Ikamelala makapay, makayong kasampal, chay sulang ka na sa amor, aleta Christ. Makapungin tayo, man. Kamuhidang Jesus Christ, that's the ultimate blessing, makaleti. Amen? Apo so dyan, mimicha mo. Put, pilmen, kaychar at chaylanan. Pag chaylan ka, pilwiya, blessing ong mechikan. Amen? Chay nga kuya blessing o nga chay nono at chay baba riya chay kan. Chay nga kuya kapay o ang biltadogan coach. Magkakamelain tayo, amen. Kauno yay sila pay. Isolar bananane. Amen? Kauno, melkaka riya saksilueo. Kauno yay sila pay. Isolar me ipan anane. Amen. Magapolite kauno mimirem, gawya ramas kapoy-poy, amen. Magagamelain tayo, amen. Amen. Pwede kauno, may sapulman ki mekoros. Amen. Deuteronomy 8:8, handa. Kumail, chama-chaman kauno. Amail coach, pwede imakin kachkiyang kumail, manaman. Pag kumail an aleti, kamaukan. Amen? Kumail chama-chaman kauno. Amail coach. Ima kachkiyang kumail manaman pa kumail and aleti kamaukan. Nalo kayang white na. Remember
the Lord your God, for it is He who gives you the ability, ability o the capability, capacity, skill, gift, talent to produce wealth. Coach, magiyang child garbage. Amen? Coach, magiyang child koyak na na chay tatok. Amen? Coach, magiyang child kak. Magabungin tayo, amen? Coach, magiyang child marain. Amen? Coach, magiyang child garbage. Amen? Coach, magiyang child kel. Coach, magiyang child masamas. Kan mo naramas. Amen. Magabungin tayo, amen. Coach, mauya ultimate source. Imagbang, imagachkiyang chay. Yan sa magchay papay. Yan sa magchay monkey. Coach, panguya, kapay. O nga chay more. O kichay. O abanaw dag chay, lari. The more chay serve the Lord, and social level, magkukuha to, kuya the dog. May kabang yang kauno, ay personal testimony, chapta, uyak sin na control sound room, uyak sin video kan songan. Isyo SM, Kristin, tatok pisa chikwat, chikwat pan, so siya, and kamaray ni kinya, tatok loud. Hallelujah. O kauno may malikan kita. When me itatong kiyang ni mumot sa watch ta, iyang kauno, wood, pug o loud la. Amen? Coach, niyan sa magkukota ka coal. Kawya sa angkan, kiyang am talent, am sakis sa angkan. Coach, pang kalaw tela. Amen. Kakwach, ako sang rin, Jesus. Chamchaman, mag-coach, magkachkiyang kumuyong ngay, koyak o lalakong. Amen? Coach, magkachkiyang kumuyong ngay, koyak o lalakong. Ar kayo, coach, mawiyap parar and kapay. Amen? Imawiya parar and kapay. Karyaw, coach, awiya coach and kaitar, tam chayla na nawiya, rapakimas Wayne coach. Amen? Matuwa na usili sa silu. Kumay rapakimas Wayne coach, o tame ekachin kupurki, a song kan chorus, apan kachkiyang kumail. Amen? Niyan siya magkomuyong ngay, mango, malaw kita matmato, may kikiway siya, irapkach. O pwe. So, ikamalala magkomuyong ngay, experience pa wache. Niyan siya mag-child mon ko coach, at siya tatok ong kauno, siya bang kilang, siya siya pang chuchu kila, at siya tatongkan, aramas maban, uya ko call ki child, maban pagpagisawas and Raymond tatangkik child. Amen? Songan wanim kan bang ruchita. Pagkita, kachay rapaki mas Wayne coach. Wapong. Wayne coach. Song koras magagalang coach ko purperengi. Tatangyang kauno. Rapaki kauno. Nanmel kaka silisak isuri sa klimaw. Niyay pulapul o match imalar. Tepich magosaya. Isay kilang aramas maumen magkauno kachin likit meliela. Dan nasarikan pagpagi archungal sin mga. Kaitan mego chapi kamelele. Kaitan ng kosayan ni pon maso tata. Api kabanga coach. Rain sumbar tebe. Kauno mago kalangan. Ton ngayon ay po. Indami say kilang ni sarikan. Wala uya pagpag mo. Hallelujah. I-experience match. Ari, niyan sumik lang daw, wow. Coach, so jabagaw, ibil wrong, amen, pastor, bilmiwas ako sa iya. So jabagaw again. Coach, so kaichar, coach, kaichar. Niyan sumagchay ba ang papa? Abang kaichar at chaylanan, magkakabili rin tayo, man. Abang sawasak child. Abang sawasak child. Kasilo. Chaylanan patukuti. Huwag chaylan tulong. Amen? Coach uya chay source. Coach pa kong child. Chaylan na patok. Huwag chaylan tulong. Labin pataki sa payo rin sa silu. An ke mauran persak. Amen?
Totok kapan mur. Makaban mumocha uya koskosay. Kaban sa mo. Amen. Totok kapan mur. Makaban mumocha cha uya koskosay. Kaban sa mo. Mia may grog na liya man ang gusto walaw. Kana mia wala man kin koto kin indayang ituan uyata mutual. Abang ko saya uya ben kosantin uyata mutual o liyat na. Kasi ta ano la plan metod bawa isay kilang pake uyata mutual. Mo kaita jailan kuskusay cha. Amen? Ap jailan totok. Jailan kotok. Ar totok kapan mur. Magaba mo mocho uya kuskusay. Kaban sa mga. Karyaon Thessalonians Luisak. At Paul, henching lang Thessalonians tana. Niach mimi remay sa indayang kumail. Memen mesudipan totok enter yang chungol. Memen mespan yang totok enter yang chungol. Amen? Kamu mo so chame inday men wasaw. Magaban pon kaka. Magakoto mimi rey. Udang anana totok. Amen? Anana much kanana uyasongkan. Wa en mia monga pon chapel. Amen? Ajibang kam mga all the aramas lepelep aramas lapalamen ijam rail mong mga. Rail anane totok. Ni sarika niya rail putik-putik. Hey, sin meme okay rail ban cheper kaskulang rail niya rail putik-putik rail cheper kaskul ki totok. Railen anla koyak la. Railen daw ya sarika me pon kaka. Parasinta daw ya pon kaka daw ya aramas pon kaka. Erglang rawat sa moment kela ile tena memen mesut men tatok ander yang chungol subang tatok kete kamu nga yang mo istang ya uda ang chailanana persak chailanana ngong Kalesia wana isu po mekoch maramas pampatok to yima ban tulong leben batak isak limaw ebil kasali ang kichail katak. Basa nita na. Katak kapan payang maula. Sawas sa mechikan. Kapan alas sawas sang mechikan. Amen? Magasawas sa mechikan. Maugisawas ay rawat. Tana. Abambil purang purtonguk. Amen? Smakayan match. Ang sumakakiwayaw ma'am tasongkan. Ako ka. Ewawi ako koto. Miyaw manolin coach. Yan sa magchay talk ni General Council na. Nani peranggi. Yan sa making kiway ako kukota. Irok-roking ta. Wow. Melal man. Kiway ako kukota. Amen? When you give from a cheerful heart. Oh man, God just loves that. And He give you back. Amen. He bless you. Luke 1:3 sa kwalu. Kumail kiway. Kumail apan alet. Tupuk sang ren coach. Klang rawat. Tanak chay bang kiway, na irawat na, akmay ban alet tupuk sang renis. Ang sumaka kiway, watch pan ut tupuk kayang kiw kaprayang. Amen? Kumail wiyak kisakisapan, abang kachin kasabaldong kumail nuwayo me ichar. Wrong was that. Me laut sang, me siksang kowala. Amen? Ang sumak chay sa ramas man. Kaitan me mensasal ki. Kawuyakin ng mo. Kawuya po aki kapakpak aramaso. Amen? Nawawag dami ko siya. Ay dan kawuya po. Lalap. Katakman man. So. Kawuya niya mong yung melal. Amen? Kakiway. Kawuya blessing ng aramaso. Tama uya? Watch pamprang kaprayang. Amen? Watchman bless child. Amen.
ime suat temo itang norok and mina na mong yung. Kapungki, norok. Iyan seda na the document. When me miram kapungki, kapunga coach. Niyan siya magchay ba? Ebil miya uya pa na chay ban mirang nang karyang korent tuwa wana ulel walu miya uya pa. Dan nagmay chaman tuwan aramas makin kamarak kisin waran juga malawlaw eban tulong wa malawlaw. Aramas makin kamarak waran juga chocho eban tulong wa chocho. Magchay ban peran kamarak. Kamarak sin waran juga tam chay ban tulong, amen? Tulong wa chocho, amen? Amak chay siya. Kamarak, chay siya uya blessing ang meche kan ng tatakan coach. Chay, kaya kasik kan tulong. Uga siya uya kamarak. Amen? Arita na. Kumay chama-chaman, tuwan aramas makin kamarak kisin waran juga malawlaw. Epan tulong wa malawlaw. Aramas makin kamarak waran juga chocho. Wa chocho. Eri. Emen-emenan kita kisakis tuwan me kosanetir nan kapeta. Ya menolong coach tala. Mo nang bang kula sa rawi kosanetir nan kapeta mo chalata pa bang kila kisakis ang kaw tama ka kosaneti. Amen? Kapag po ang siya magkakosanetir nan kapeta mo. Eri. Irew tang sa area. Kang kada ko tame o ka mensayrin ki. Ire menda. Kaita di mensayrin ti momon itit. Amen? Coach kun kachin pa ko makin peren ki kiwi me coach. Amen? Coach kala mong yung. Mong yung achay makasampal. Koros na. Mong yung achay makasampal. Amen? Kakiwi sang nanam mong yung. Kaperen ki kawiyayang Jesus. Arita na. Amen and kita kisakis tuwan me kosanedir ng kapeda. Kaita ni mensayrin ti tani momon itit. Coach kun kachin pa ko makin peren ki kiwi me coach. God loves a cheerful giver. Amen? Niyan siya magchay kiwi. Pag kita, coach, ka maurlak child. Coach, may sapal men koros. Po coach, kachkiyang kumail, laut sang kumail kinanane. Pa amay lanane ni char anso koros ong pain kumail, rong wasach, opil, ong ni songen totok mau chikan. Amen? Coach, pang kay chara chaylanan, o abambil tamenta, abambil sawaseda, pilnisongan totok mau chikan. Ya song totok mau chikan. Wawi masanan ko, amen? Song totok mau magkabangkilang, mabang pukata, kachela pela, Wayne coach, kapay, niya suma coach kapay yagwata, epil we are blessing ong nan Wayne coach. Praise God. O may pilpit achay tides chay lap chen joya achay mayrong yan so mag chay kotok chay laleta Jesus ikamelela mag chay moydang kauno achay tides achay offering ebeluya ireyo me patak anane en kunwiya winan momotso achay tide achay offering kan lela achay tide we blessing ong sarawiyat. Amen. Amen. Achay tide abang we blessing. Tanag malakay siluway sa lalisa kayo. Kumail wato na chen pas sarawi isak kisid ewan na may tipso kan koros. En miya mga chocho wasaw. Kumail song tuwanay manaman o kumail na pangkilang may bang kutsingtang kumail tipso kasampal kan en nanlag. O kamarete yung kumail songan kamaw kan nuweyo melaut. O isote pan mo itang mensiyak kan en kawela amail wan chuka kan o amail chuka en wine kan pan wan mele. Amen. Ari irawat kasambal tights pong iyan na isinsari ko aray yang yeso siya tatok o ngay lokayang ray ngayon tagasita ewiya pukon sa ulang kan pilkila am tights isak kisinampay. Ngayon tama, nung chalaop ka, kagila nung chalaysak. Chalaop ka limaysak, chalaysak limang mo ng kauno. Yan sumaray, chuk-chuk, yanan. Yan sumaray, kwal din na ray mo ni, yanan, bilintang ray, mapit tights. Maga, peran kikiwi ang tights, amen. Tights, kasampal. May tights,
Sa coach me sa bulman ki me chorus. Amen? 10%. Sangin kabay me coach. Maka kiyanguk. Kiyang kiyang kauno. O tides magchay kiyang kauno. Lang emasani. Aban kamoredi ang child. Kapay. Tuna chay mo. Amen. Abang kamoredi ang kapay. O tabang abang ya isagaw na. Aban socha mo itang mensyak ka ng kawela may wanchuga ka na abang protect child. Abang protect child. Miyan manaman in tight. Amen. Arniyan sa mga bang kiwi. Tights. Coach. Pam bless you. Amen. O kalasla. Yakara ba na child? Men patukuti. Ay may ko sa yan ni Chapio. Mark isa ko na isa klimaw. Iya rimasa niyang right. Kumay ko'y wasa koros nin sampa. O patakyang aramas koros rongamaw. Ko'y wasa koros nin sampa. Wow! Nan ko'y wasa koros nin sampa. Sang match ko la Israel. May tikit siya chalak. Packet. Round trip. Tawanakit. Ha? Makabang wala Fiji. Makabang wala yawasakan. Waway masa ng coach. Hanano pa ng ticket. Ko'y wasa koros in sampa. Morning we had a talk. Ayat yatuwe. Morning we had a talk. Masa ng coach. A free. Niyan sumchay patakiwe. A free. Salvation. The kamor. A free. Ang sumaga waway. Morning chapter the talk. Ari, ime. Anana and me balance ng church. Amen? Chalanese. Yawasa kichay achay puko ong momot sa watch. Achay bang peran ki kiwi ong coach. Po coach masa niya bang bless chay. Amen? Chay bang kiwi, coach bang kapretong chay. Yan sa mga kila chay tights, blessing ng coach. Level inching nan masa ng coach up. Iremak chay kasali ang chay, chay lang wawi masa ng coach. Amen. Wasa oras. Chay lang ni child missionary ka na sumaray bang photo, ray bang king mimiki US pitpitaki nan state kan o alati aray one moniyo. La pala moniyo paray nan kak lelto ba ong budget sambar limao te sambar silu. Pan sumaray bang lelto maray sigun metawa pone. Icha maray kung yaw tatok ang coach. Aray tatok lengan son mau. Ayat one magchay kilkilang match. Magchay bang wawi masa ng coach. Ni chay missionary tape. Magchay bang kakilang men. Local missionary. Sin me pula-pulkan banda. Oy bang ko man. Anso magchay bang kola. Okay. Missionary me. Mawesang may yesa. Ray ko oy matang kola. Tabi mo yan. Saraw yan. So si Israel. Ray kola lal mo. Israel. Men mo nga ita. Aray pinini suffer. Aray purla ray tatok. Ray kola rapagin tatok. Pilpuya tatokon ko. Ray pangata po so local ministry. So nan me puerta pasanti so teacher. Amen. Kailangan ki erpich. Kada purur. Kailangan monti pasanete kapakap ki kupran ko chan santi. O uyata ni kanainay o katar na child. Missionary kan. Niyan sa maray bang kola, song chorus, anan kan, miya maban, achay donation, achay monthly support, panananan kak sa pack, aray tatok. Amen? Kagasya na yang wawi masa ng coach. Apgak mimi me, anso magakiway, tamagakiway yo, apil wow, tatok ang coach. Amen? O iuran, coach pang bless you. Magkakameleling tayo, amen? Amen. Praise God. Iron kair, tayran kacaman. Kau na mawiya parar en kapay. Karyaw, rabag mas win coach. Kasilu, patugutuga ka bang tulong. Amen? Coach mawiya parar en kapay. Karyaw, rabag mas win coach. Kasilu, patuguti ka bang tulong. Amen. Patugutuga ka bang tulong. Amen. Tema no kaya lasang suluwat. Magabang uyamach, coach pang kaichar amanan. Ay so chorus. Coach pang kaichar amanan. Coach ma ultimate source. Ima uya
source of blessing. Amen. Chay rabag coach kay den chailen pwegi blessing go. Chay rabagi pwegi akamorlak chay. Amen. Apa yang semua chay monki coachman manage abang kapayatak chay. Blessing and coach bang what yang po chay. Okay chay bang we have blessing o mechikan. Amen. Okay chay bang we have blessing o mechikan. Okay den chamo Melel, inonten karapena chay migi benemech, pwede master and coach, and Paraguay was a chorus. Amen. Iman pag chay na upene, o kasinenda, o chay cool, praise and worship. Pag kami wasach, nagkaroon ng social media, o kay tao kasi ta, yan na mo ito ang kaunay mo mon mekoros. Kaguya ka pagapuwat, kag in the mind Jesus. Yan na ko mo Lord. Kag in the mind Lord, iraching daw din ay mong yung kasamo ko mo. And we are ikaw na isang kumur. Komoy may we are ultimate source of blessing may. Komoy may coach may rabagi. Lord, yan ano komoy. Makayang niya tipikan. Diretsyung daw di mo na imong yung kasamaw komoy. And we are ikaw na isang kumur. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. May isang watch. Iyan sumachay ko call. Pasapit rachita. Amiyamanan. So dyan level-level. Kasprakal. Kung niyanan. Paluwag. Tapaligan. So dyan level-level. So ang nanapkan. Awasap rachita. Dyan kapag-aprabago coach. Amen. Komian kaibigan, mawalingan, kau sekawat ang besang kau din, di at syawat ang marami. Komian kaibigan, mawalingan, kau sekawat ang besang kau din, di at syawat ang marami. Komian naman. So